Вай барт кхоллараллехь цхьа дийцар ду, наний ший йоӀий бохуш. Нанас шен шина йоӀе кху кепара хьекъале дешнаш аьлла хилла. Сан хьоме ши йоӀ уггаре а тоьлла адамийн оьздангаллин хазалла ю. Хаа деза, хьал, дар цхьаболчунца бен ца хилар. Хазалла гуттаренна а йоций, иза сарралц бен ца хилар. ЦӀена дог адамашка болу безам, иза гуттаренна а хилар. ХӀора адама а кхетаме а, хьекъале а, гӀиллакх-амале а хьаьжжина хилар. Вай халкъан турпалаллин иллешкахь вайнехан гӀебартошца а, чергазашца а, гуьржашца а, нохашца а, тӀаккха хӀирашца а, оьрсашца а, мичча къоман велахь а, тешам болуш, яхь йолуш дика кӀант велахь, цуьнца доттагӀалла лардеш хилла. Халкъан юкъахь олуш хилла: доттагӀа вешел бехке ву. Юьстах махкара дика доттагӀа йоьгӀна гӀала санна ву олуш хилла. Цундела вай халкъо даима сийлахь лоруш, деза лоруш хилла тешаме доттагӀалла лардар, адамашна мегаш тарлуш хилар. КхидӀа йолчу ханнахь дахарехь вайна оьшуш дерг ду, и диканиг лардан хьовсур ду-кх. Баркалла, берал. Хезар-кх вайн кӀентий, хӀа? Кхуьнан уьш дуккха а дара дийца, вай цкъа-м вовшахкхетар ду-кх. Суна хезна хӀокху заманаш дерг муха ду хьуна аьлча, хьайн доттагӀа гӀуллакхехь велахь, цунна тӀе гӀуллакх эце ма гӀолахь аьлла ду. Цуьнан долу доттагӀалла хьайна духийла ца лахь. Нагахь санна хьайн даггара доттагӀа велахь, оцу доттагӀчунна шена хуур ду хьуна шен доттагӀчунна оьшуш дерг. ДоттагӀалла чӀогӀа лелош хилла хьалха заманца. ТӀе хӀинца а лела а ду, хӀинца а вай бехк буьллу бан, хӀинца а гӀиллакхехь берш доттагӀалла лелош, яхь йолуш, тешаме болуш кӀентий вай шорта бан а бу, вайна уьш хууш ду. ХӀинца а хьоьца а баркалла дукха дехийла. Бека, оцу Церебицина ладугӀуш ю иза, хьалхалера ладугӀуш. Иза а лакхийча бакъахь хетар, дукха хенахь дуйна да хазу. Ӏад пондарца дика лекхира цо, хӀинца кийхха пондарца цо муха локху хьовса вай. Ай, баркалла. Кехат пондар бицбелла а ца хилла Церебица. Ца хилла. Баркалла. И ду чӀогӀа хьалхалера шири шера иза, Зайнди. Ах, хьуна-м хьала а вахь дагадогӀур ду, хӀокху берашна дагадогӀур дац вай. Казахстанехь долчу заманчохь и метте хьайна хаьа хьуна цхьа къуьдуг латайой, оцу чу мехтаьтта а дуттий, и хьаша дӀаваххалца, и тугар баго мехтаьтта даийта бохуш вай ойла хуьлу лелла, иза дагадогӀу хир ду хьуна. ХӀара село, хьайна ма хаьара, хӀинца тахана Дала мукъалахь вайн паргӀато елла, хьаелла а ю хӀара село. Ах, хӀокху селонгахь и гӀийла хьалха дӀаяхана хан и дагалаьцча хӀума ду моьттуш вац. Дукха генара дуьйна дӀа оцу пондарца дага хӀума даийтина хир ду вайга ладугӀуш болчунна. И тайпа цигахь мехкарш, локхуш эшарш хилла. Вай цӀера дахарх, даймахках лаьцна, вай Кавказах лаьцна, дукха чӀогӀа гӀийла эшарш хилла цигахь ло. ХӀинца шайга гӀийла йиш лакхам вай йиш яц, хӀара синкъерамехь. Вуьшта а доьхна долуш долу вай дегнаш дуй а тен доху. ЧӀогӀа массеран а самукъадер долуш ю, цу хенахь хилла йолуш йолу хан и дагайогӀур йолуш ю, и цхьа вовшахтоьхна байташ ю, вай тхьамдан аз хозуьйтуш Малики цхьа йиш лакхийта дагахь дара кху хӀинца вукхо лакхийча. Вай ла а долуш. ГӀийла йиш ю, ем делахь хӀумма а дац. Малика, мегар ду хьуна. Мел хан юьрехь ца бӀарзделла, бӀарзделла тхан гӀийла бӀаьргаш. КӀора доцурна бахте хилла, ерриге пачхьалкх ю бӀаьрзе. КӀора доцурна бахте хилла, ерриге пачхьалкх ю бӀаьрзе. Лаьара кхо тхан лаьмнаш кхуна, шуна йисташ гуш даха. Седарчий тӀе лахлуш шуна, тхайн дегнаш ца ловза даха. Седарчий тӀе лахлуш шуна, тхайн дегнаш ца ловза даха. Амма яц и бакъо тхоьгахь, Ӏедало ца кхачийна тхан. Тхан дегнаш гӀаргӀулех хьоьгу, АллахӀ Дела, ахь гӀо дехьа. Тхан дегнаш гӀаргӀулех хьоьгу, АллахӀ Дела, ахь гӀо дехьа. Элча тхуна орцах вала, хьайн гӀийлачу умматана. Тхан баланал беза бала хуьлда Сталин хьан тӀаьхьенна. Тхан баланал беза бала хуьлда Сталин хьан тӀаьхьенна. Тхан дегнаш гӀаргӀулех хьоьгу, АллахӀ Дела, ахь гӀо дехьа. АллахӀ Дела, ахь гӀо дехьа. Дела, Зайнди, нагахь санна цхьа жима хьалхе аьлла хилла, хьайна хаьа хьуна, вай шиъ, вай цхьаьний дӀа арадохур хир дара кху чуьра, тахана вайн паргӀато ю ала, вайна хилларг вайна тӀехь латтийна таӀзар, и вай дийцар хӀума дац, вукхарна хаийта. Муса, хьайца баьхкина болчу накъосташца цхьа дика илли ду бохуш вара хьо, и илли хӀокхунна тӀехь догӀур долуш илли ду иза. ХӀара гӀайгӀанийн иллеш, уьш дӀа а даьхна, хӀинца цхьа илли алийта хьайн кегийчу нахе. Ай, баркалла. Муха хетара, Зайда, илли ди? А? Дукха гӀийла-м ца хийтара уьш? ХӀара сикъера жима гӀелбелли те аьлла хеташ, ву со, вай цхьа жима самукъадаьккхича муха хир дара те хьо? Товш хир. А, дуй? Товш. Делахь, шуна хаза хетахь, ца хетахь, цхьа хаза хӀума дийца валла со. И товш хир. А? Дукха йоцуш дийцина а ду, чӀогӀа дийца бохуш, варш сон дийца воллуш вацара. Делахь кхана лууш хилча ца дийца ца во со, сикъера ма лууш. Дерриг, хаза дерриг ца дийца ца во. Алпатас тоьхна у дийцахь бохуш бохуш ма суна. Дика тоьхнера бая? Тоьхнера. Сарахь суьйренца хӀусамнена, хӀусамден жима дар дацара хилла, хуьлуш хуьлу хуьлий? Мартан тӀехь нисло моьтту со? Вай цӀахь хуьлу наггахь. Сарахь суьйренца шен яа хӀума яа, стоьл дӀа а хӀоьттина, Баккхана цизарга а уьш Ӏаш, хӀусамда ма хилла. ТӀаккха хӀокху хедош гина, ва зуда, хӀай, хьо хӀун дан гӀерташ йолу? Хала Дела баца, 15 сом делла эзна деана долу хӀара жижиг хьо хӀаллакдеш ма йо. Дера, машинах чекхдаьккхина хьуна котлеш, дӀа яла, котлеш, котлеш, хьуна котлеш еца, котлеш, я дош дац, таса хьуна вара деха дисна, ха жижигал хилийта. О, ахьар дац, да ма дац, гуттар юххьа ма яла. Жижигал цхьаммо бохуш, котлеш вукхо бохуш, котлеш, жижигал бохуш, гена ма даьлла гӀо. ТӀера жижиг дӀа а хьаькхна, катен охьа а эцна, ша муха ласту ца ластийна, у тоьхна, оцу хьекъа, оцу тӀуьсу хада ма йина вукхунна. ЖӀаж аьлла цӀий дӀатосуьйтуш. Катоьхна оцу стоьла тӀехь йолу банка хьа а эцна, туьха чу а доьхкина, шаьрша цунна дӀа а къевлина, хьада хьуьлла вай бежане лор ву хьуна ветавараш, цунна тӀе а гӀой, и йод хӀума а хьакхийти, хьан вола. Амма нагахь санна цхьа бакъ ду, ахь нагахь санна хӀара ас тоьхна олий, хьан тайпана, тухмана, кхуьучарна массарна тӀера эхь дӀадер дац хьуна, оцу тхов тӀера кибарчиг хьайна тӀеоьзна аьлла, и бахьана делахь дӀа а войтина, и шен дӀа а вига цӀа веана ма. Оьрсийн маттахь олуш ду-кх, шилла в мешке не утаишь аьлла. Ну, цхьа бутт, ши бутт чекхбаьлла, кхано пхьоьханахь лаьтташ накъост хилла веана, цхьа накъост тӀе а веана, салам Ӏалайкум, юьртахо ма хилла, ва Ӏалайкум салам. Я накъост, иштта, иштта, и лаппаргӀанаш вовшах тоьхна ваьллера со, шифер хӀума карийна яьллера, басар хьаькхнера, кир тоьхнера, наӀараш дӀа а Ӏеттинера, шуна ма хаара, борз санна гуьйре ю вайна тӀейогӀуш, и бераш рагӀу кӀелахь, и тӀелхаш тӀе а йиттина, мила ду Ӏохкуш, уьш ду, уьш чу дерзор дара сан. И у тухуш волу стаг ца хаьа суна, шуна ца хаьа те, мила ву те, цхьана а вуй? У тухуш волу стаг-м ца хаьа, у тухуш зуда-м гӀажийнера. Дукха хан йоцуш Абу Муслим вешина тогӀа а тоьхна ду, чӀогӀа дика а тоьхна. Казахстанехь дуьйна дӀа у тухуш ю, ойла йисте Ӏаш. Дела, цига ца вахаш ма ца вала, ваха дӀакхачара а хилла, Дар, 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 кор неӀ дан. Алпату, чу хьаве, езар. Ара ялахь, цхьа ши ду. Хьан волахь, чу волахь, е тӀех бахьана хуьйра цо. ХӀара больнице вахана ву, шен кор дӀабехкийта, иза хьан вогӀур волуш ву, ну, кор дӀабехкийта вахана цхьаъ хир ду-кх аьлла, чу хьан, вай хӀун хилла, хьенан ца лазийра, тхов тӀера чу еза, кибарчиг ахь тӀекхецна жима цӀий даьккхина, цига вахана ву, хьан вогӀур ву. Дика шен гоьлда ког баьккхина, шен къа бала дӀаелла, вара охьа ма хина. Дела, Алпату, хьуна ма хаьара хила дера бала, шина кхаа шарахь бохуш санна, вовш даийтина дара сайн цӀа, бераш чу дерзо воллура со, шадерг хилла даьлла дара, и утоха стаг са каруш лелаш волуш, пхьоьханахьа, хьо дукха чӀогӀа дика утохаш ю аьлла, суна хууш дела дӀа дацара иза, ахь боьха мах дӀа а лур бара хьуна, ка тоьхна ахь и утоха Ӏари, ша бераш чу дерзо. Вукхунна хаа ма хина, ара а иккхина, цхьа хьокха а бахьа чу иккхина, хӀуманас ам хьакхам тухур бара, хьокх тухо йолаелла бу, ваьлча а, воьлча а ца, ара ваьлча а ца тӀе хьокх беш, дин бух каг бен, кхоъ пӀенда а бойна, первый горбольница кхаа баттахь Ӏилла а Ӏиллина, юха цӀа а валийна, дӀавоьллар бара. И тайпа юьхьӀаьржа ю, цкъа а тӀе ма йолу вайн, дӀалакхал а ваккхал а ву, бека ваккхал а хила хьайн варза. дика баьккхи. ТӀаккха хӀинца хьоьца баьхкина накъостий бара, цхьа хаза дика илли хууш, цаьрга цхьа илли алийча муха хир дара техьа вай? Ай, баркалла. ТхьамдинагӀаш баркалла аьллехь а, шу хӀинца а дӀа ма ца доьлху шуна. Вай ма ду Ӏийр долуш, и дӀо малхбур бохуш. Ах, Зайнди варт ши кхо дош эр ду ша бохуш, хӀун ала лаьара хьуна хӀинца вай тахана дӀахӀоттийнача хӀокху вай синкъерамах лаьцна. Кхин а цхьа ши дош ахь аьлча, вай хан бац дукха йисна а яц, тӀаккха ши балл баьккхина, кхо-диъ илли алийтина тӀаккха. ТӀаккхул дийца дуьтур ду, цхьа доцца эр ду. Доцца ала, доцца. Вай синкъерамехь хаза Ӏаш ду. ТӀаккха вай халкъан хаза гӀиллакх, оьздангалла ларъян лууш болу кегий нах иштта оьзда мехкарий а болуш вай синкъерам хилча, и товш ду. Цундела цхьа забаре, хӀинца кегийрхошна кхоьллина цхьа забар дагаяьхна суна. Студенташ хилла беша хӀиттам хьаьтташ. Царах цхьаммо аьлла хилла: «Вай оцу хьехархочо ма чӀогӀа мотт йоцу хууш зуда ялийна», – боху. ШолгӀачо аьлла: «Цунна вовшах къоман мотт хаьа», – боху. КхозлагӀчо бахара боху: «Ма къа ду-кх цу вай хьехархочун». «ХӀунда бахьа?» «Сайчунна цхьана къоман мотт бен ца хаьа, хӀетте а хӀара дуьне гатдина-кх цо суна. Вовшах къоман мотт хуучуьнца муха вехар ву техьа?» Наггахь иштта нислуш делахь, и санна йолчу хӀусамнанах да нийса боху, хьажал, иза а хуьлуш ду, амма кхин цхьа хӀума ду хьуна, уггаре ирсениг мила ву аьлла хаьттачахь, дика цӀийнан нана ерг ирсениг ву ма аьлла, уггаре ирсениг. Уьш шума диканаш дуккха а хуьлуш бай, тайме бен болу, цундела аьлла ма хила. Цхьана а ненан вон йоӀ ма ца хилла, цхьана а марненан дика нус ма ца хилла. Стенна бахьана техьа и дика зударий аьлла. ТӀаккха жоп делла цо: и дика зударий хилла а бу, болуш а бу, хир болуш а бу аьлла. Диц дан ца деза. И дика нах. Ларвина, стаг вина, цу новкъа ваьккхира. Даймо, вайн дайша ларвина, наноша ларвина, хьоме даймо, хьан лекха лаьмнаш шена арена, нана даймо, дукха безарна тохаза дац, хьоме даймо. Мел хаза бийцина вай даймо, мел хаза бу вай даймо. Мел хаза бара иза. Хьалхийша вай дайматтана хилла. Мичахь ду сан халкъ? Мичахь аьлча. Дуьйцур дац, цундела политика лаьцна чу гора дац. Делахь сайн дагахь дай дӀа ца дийца ца волу. Со а вац, къонахий ву, ваьхна долу чӀогӀа ца къевлина кху веана. Делахь и даймохк сайна дезара. Мичахьа делахь сайн халкъ дезара. Сайн даймехкан сий деш. Сайн улле дӀа ца бохуш лелаш ву ара къонах. Ара вара, вара деха битина дечу къонах вара. Баба, хьенгара бара. ХӀокху берашна хезна дара, делахь баккхийчу старейшинашна иштта лакха аьлла, лелаш ву ара, хӀун аса дицдели. ХӀокху къонахарца дукха иллис эшарш баьхна вай вара да. Хьалха. Хийцина кӀезиг. ДӀабоккху. Юххе. ДӀабаккха. ДӀабаккха. Баккхахь тӀехь воккхура, валлахь, воккхура, баши дийра. ДӀабаккха гӀоьртий? Делахь ца баккхуш лийр. Ӏа пондар дӀабаккха. Дечу пондар дӀабаккха. Ловзарчу тӀеран дӀадаккха. Арда дӀадаккха. Ай, дӀадоккху. Вай аз бах, вай накъостий цо бажай, декъа ма рой. Дечу пондар, Ӏа пондар. Ялсамани аз ду боху ца дийцара селхана. Вай, дечу пондар, нагахь санна пондар болу цхьаъ оцу юьртахь велахь, сайра юрт гӀала, и дай мохк иза хӀаллакдина шуна боху ца дийцара вай селхана истори юкъахь хӀокхунах лаьцна аьлла. ХӀинца дӀа хӀун боху? ДӀадахка хӀаллакдеш лаьцна. ХӀара пондар, тӀаьххьара, хӀу урс бой кхечи хӀара. ХӀара мичахь хуьлу лела аьлча? Дани, Норвеги, Швеци, Финлянди, Чехословаки, Венгри.